En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. La bondad, la paz, el amor, la salud de parte de Dios estén con todos vosotros. Dulcísimo Jesús Nazareno, Dios y Redentor mío, que llevando sobre tus hombros la cruz, caminas al Calvario para ser en ella clavado. Yo, pobre pecador, soy la causa de tu pasión dolorosísima. Te alabo y te doy gracias, porque como manso cordero recibiste sobre tus hombros el madero de tu suplicio, para expiar en él mis pecados y los del mundo entero. Perdóname, oh buen Jesús. Reconozco mis culpas y tu bondad inmensa al borrarlas con tu preciosa sangre. Te amo sobre todas las cosas y prometo serte fiel hasta la muerte. Sosténme, oh buen Jesús, con tu gracia y condúceme por el camino de tus mandamientos a tu reino celestial. Animado por vuestra infinita bondad y por los continuos favores que otorgáis a los que imploran delante de vuestra Virgen misericordia y perdón, a vos acudo, oh Padre mío, Jesús Nazareno, para ofreceros mis humildes obsequios y presentaros las necesidades de mi pobre alma. Confieso que os he ofendido con grandes faltas, que he repetido sin cesar, pero ya arrepentido, las detesto y propongo, ayudado de vuestra gracia, enmendarme en lo venidero. Movido, pues, de estos sentimientos os ruego, oh mi buen Jesús, que por los dolores de vuestra pasión atendáis las súplicas que os dirijo en este día, si son de vuestro agrado y de provecho para mi alma. Y al considerar vuestro amor y la bondad con que me habéis acogido en este día, un grito de esperanza y de fe, mostramos ante ti gratitud, además de consignar en el recuerdo vuestra infinita misericordia por el bien de nuestras almas. Por ganar mi amor, bajasteis a la tierra y sufristeis toda clase de penas y trabajos, además de muerte de cruz. Por mí también, llegando al colmo de todas las bondades, os quedasteis en el sacramento del altar, queriendo ser nuestro manjar, consuelo y perpetuo compañero. Por nuestro amor os presentáis en esa imagen coronada de espinas, atado con duros cordeles y vestido con hábito de humildad y de paciencia. Gracias, Señor de la Salud, por todo. Y a fin de corresponder a vuestros favores, os pido la gracia de cumplir siempre vuestra ley, imitar vuestras virtudes, vivir y morir en vuestro amor. Del Evangelio de San Juan. Dijo Jesús a los judíos: si permanecéis en mi palabra, seréis de verdad discípulos míos. Conoceréis la verdad y la verdad os hará libres. Ellos dijeron: somos linaje de Abraham, nunca hemos sido esclavos de nadie. ¿Cómo dice que seréis libres? Jesús les contestó: en verdad os digo, todo el que comete pecado es esclavo. El esclavo no se queda en la casa paterna, pero el hijo se queda siempre. Si el hijo os hace libres, seréis realmente libres. Palabra de Dios. Pues hoy el Señor nos vuelve a recordar que la verdad es importantísima. Y Cristo nos da la gran lección: ama de verdad. Y el amor se concreta con su vida. Es su mansedumbre y su misericordia la que hoy tienen que tocar nuestros corazones, de todos nosotros que somos pecadores y necesitamos siempre
de esta salvación. Acojamos la mirada de Cristo, una mirada penetrante, y acojamos esta misericordia que Él quiere regalarnos. Ahí comenzará la salud de nuestra alma. Ante ti, Padre Jesús, de la salud, venimos a que nos des de tu misericordia y a que nos des de la verdad, el amor con que tú amas. Son perseguidos por su fe, para que se mantengan firmes, aún en medio de la tortura y del martirio, roguemos al Señor. Por todos los que nos confesamos hijos de nuestro Padre, soldados en Cristo, para que cada uno de nosotros, a nuestra manera, tengamos profunda confianza en Dios, roguemos al Señor. Por las personas que tienen que tomar decisiones difíciles en la vida, para que sigan su conciencia, intentando siempre hacer con honestidad lo que es verdadero, bueno y justo, roguemos al Señor. Te rogamos, Señor. Por todos los enfermos, en especial nuestros hermanos enfermos de salud y espíritu, para que de la mano de nuestro Padre Jesús de la salud nadéis hacia aguas de paz y a la vida cristiana, roguemos al Señor. Te rogamos, Señor. Por la paz de los pueblos, por el fin de toda guerra, de todo conflicto, ayúdanos, Padre bueno, a cesar toda hostilidad. Roguemos al Señor. Por los difuntos de nuestra hermandad, por nuestras intenciones más imploradas, para que en esta noche de bendición alcancemos el consuelo por medio de tus pasos soberanos hacia la gloria divina. Roguemos al Señor. Yo tengo el alma.
Yo quisiera escuchar los pasos pasito, oh, oh, rey de los Thank you.